Oke Mas Bro, Anjani sudah keluar, sudah bernyanyi dari tadi. Ciao. Dia saat ini lagi malas, sakit gigi. Kita tunggu dulu gimana berikutnya. Ada kawan di sana, di atas sana, si Joni namanya. Joni juga malas lagi berkicau. Oke Mas Bro, mohon subscribe, like, and comment. Semoga Mas Bro dalam keadaan sehat selalu, berikan rezeki melimpah dan sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.